Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, wari enda isapa kami kam erpalasken Matius 6 ayat 12. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Perpulungen ni Tuhan, ngerana kita i jenda kerna ngalemi salah, mungkin secara manusia sulit siakap ngelakukenca engkai, erkiteken kita mungkin kecewa, kita enggo mela, mungkin kita enggo sakit hati. Tapi Dibata ngingetken kita makana selaku anak-anak Dibata, seharusna min kita ngalemi salah kalak si erbahan salah man banta, sebab engkai Dibata enggo leben ngalemi kesalahenta. Jadi bas Matius 6 ayat 12 isingetken man banta, "Alemi min salah kami bagi alemi kami salah kalak kempak kami." Jadi ukuran yang kita lakukan untuk manusia, e ka nge kari si aloken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi kita pe la nggit ngalemi temanta, ya, Bapanta si ni Surga pe labo ka nggit ngalemi salahta bage. E maka, ntah pernah pe kita ikecewaken kalak, isakiti kalak, mungkin kita enggo ipemelakenna, mungkin kita enggo ifitnahna, tapi wari enda isingetken, marilah kita belajar untuk mengampuni dan terus mengampuni. Kenapa? Karena Allah itu sendiri telah mengampuni kita terlebih dahulu. E maka kita sebagai anak-anak Dibata seharusna ka nge kita si alem-alemen salah sada ras si debanna. Engkai? Sabap adi kita ngalemi salah temanta, otomatis meriah ukurta, janah temanta pe tambah, Dibata pe malem atena natap kita anak-anakna si dem alu pengampunen. Jadi, bicara uga pe perlakuan kalak man banta, labo perlu kita dendam, labo perlu kita berbalas, labo perlu sirencanaken hal-hal yang tidak baik man bana, tapi cukup sitotoken man Tuhan, gelahna banci dia berubah ke arah yang lebih baik, janah ola kita dendam, ola ka pe kita berusaha untuk membalas yang tidak baik man bana, tetapi belajarlah kita untuk mengampuni siapa saja yang pernah menyakiti hati kita. Alasan kita mengampuni orang lain karena Allah itu sendiri terlebih dahulu sudah mengampuni dosa-dosa kita.